Sky Hospital tha ani makhai angang ama heart surgery toukhre. Supnagi tha ani makhai ngairiba angang nupa masa ama Sky Hospital mai pakna heart surgery toukhre hairi. Sky Hospital and Research Center Private Limited na thadorokpa seron amada heart surgery mai pakna toukhraba angang nupa masa adu Lilong turan ahanbidagi MD Abdul gi masa nupani angang asigi heart makhul ani horambani angang asi sor honba wabagi phibam ubadagi hawkhiba sayol anirom Local Medical College Hospital amada laying laba matung tha asigi tareta Sky Hospital da aruba phibam da pukhalakhi amadi urgent oina hospital asina angang asibu October 9 da open heart surgery tawduna ahoba makhul ani adu mai pakna menba ngamkhibani hairi operation tawraba matung angang asibu kupna yangsinduna hospital asida mitarama thuini thamlaba matung angang asigi phibam phagalakpuga loinana mayumda discharge toukhre angang nupa masa asibu mai pakna heart surgery tawduna angang asigi punsi kanba ngambada hospital asigi chief cardiologist Dr. L. Samki sorna nungaiba phongdokhre